Санель хәыҷ уанлыхәаԥшуа, егьырҭ лықәлацәа дызларылукаауа ҳәа акгьы лымам. Акызаҵәык аныҟәара даналаго лшьапы шлыҵылшьуа умбарц залшом. Санель даниуаз луаҭәа аҟәарҭәра ҭԥаны иҟан. Аҳақьымцәа уи ангәарҭа, иаразнак ахәышәтәра иалагеит. Санель лан Хьыбла Ԥачлиаԥҳа илҳәоит, фымз анылхыҵуаз ахәыҷы аҳәаанырцә дышԥырҟаз, аха уи иахәҭаз алыҵшәақәа шаанмышьҭыз. Уажәы Санель ишахәҭоу еиԥш аныҟәара далагарц азы, хышықәса лхыҵаанӡа даҽазнык дԥырҟароуп. Ус еиԥш иҟоу аԥҟара Аԥсны имҩаԥыргаӡом. Ахәыҷы илзыԥшуп Ермантәыла. Уаҟа аҳақьым-ортопед Овсеп Данелиан ахәыҷы ацхыраара лиҭаран дыҟоуп. Ҳцеит, ҳахәаԥшит, аврач иҳарбеит. Ицәгьоу ҳәа акгьы ыҟаӡам ҳәа ҳарҳәеит аԥхьаҟа, ирҳәақәаз ҟаҳҵеит, аха иамхәыцит акгьы. Амассаж ҟаҳҵон, аремень лымҟаҳҵеит, мызкы аҟара илымҟан. Нас усгьы иамыхәаӡеит, нас Еревантәи иаауаз аврач диҳарбеит. Ма Грузиаҟа, ма Ереванҟа дыжәга ҳәа. Ус ахьаақәа лымаӡам, аха дныҟәоит, данныҟәо дшыцыркьуа убоит, лшьапы каҳаит, хәыҷык акы ҳәа. Аҳақьым Овсеп Данелиан иҳәоит ахәыҷы иаарласны дшыԥҟатәу, лшьапы ақәгылара лзымариахарц азы. Больной предполагается произвести открытое вправление левого бедра, корригирующая остеотомия бедра и ацетабулопластика по методике Дега. Послеоперационная иммобилизация 2-2,5 месяца. После этого реабилитация. Акультура гәыҳалалратә фонд «Ашана» хықәкы згәы бзиам ахәыҷқәа ацхыраара рыҭара ауп. Шәареи ҳареи ҳабзоураны Санель егьырҭ лықәлацәа реиԥш дыҩуа, дыԥо дҟаларц ацхыраара лаҳҭароуп, лгәабзиара ахәгьы 300 000 мааҭ ауп ҳәа азгәарҭон афонд ахаҭарнакцәа. Даараӡа қәҿиарала имҩаԥигахьеит аԥҟарақәа. Ҳара ахылаԥшра заҳҭо ахәыҷқәа зегьы, дара ахәыҷқәа рхаҭақәагьы, рҭаацәагьы, даараӡа ибзианы ирыдыркылоит, ибзианы зегьы мҩаԥысит ҳәагьы ҳара аҭакс иҳарҭоит. Убри инамаданы, иахьа ҳалагоит аԥара аизгара, ахәыҷы ацхыраара лыҭаразы. Еизгатәуп 300 000 мааҭ. Сара издыруеит Аԥсны иқәынхо ауааԥсыра ргәы шыҳалалу, агәра згоит ацхыраара шҳауа. Санель аԥхьаҟатәи лыԥсҭазаараҿы лчымазара аԥынгыла лнамҭакәа, лхәыҷра шымҩасуа ҳәа азгәалҭеит ан. Издыруеит, ахәыҷқәагьы абас иаадҵалахьеит афонд «Ашанахь», ирыцхраауеит, ҳаргьы ҳақәгәыӷуеит, иҳацхраауеит ҳәа, уа Аԥсны иқәынхо иҳалалуп, мразуп, ҳақәгәыӷуеит, иҳацхраауеит ҳәа. Санель Самсониа лыхәышәтәразы ацхыраара ҟашәҵарц шәылшоит еиуеиԥшым ахархәагақәа рыла. Ажәа «добро» анҵаны SMS шәышьҭыр алшоит аномер 5050-ахь, иара убасгьы шәекранқәа рҿы ишәбо ахзаалагақәа рышҟа. Еиҳа инарҭбаауа аинформациа шәоурц шәылшоит афонд «Ашана» асаит аҿы. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.